Совет ӱлгӱзі азахха турчатханда, тоғынчатхан чонны кӧдірерге тың кӱстенген. Иди 1938 чылдаң сығара СССР-да социализмнің істеніс матыры ат пиріл сыххан. Хакас чирінде андағ пӧзік атха 80 кізі турысхан. Оларның 16-зы Алтай аймаанаң полған. Ол времяда прайзы чахсы тоғынғаннар. Ну, кемге-де ана полған матыр пирерге ползын. Ну, оларның да кем кізі тоғынча чахсы, ана общественная работа килісче, и анаң ары, значит, всё суммировали, и, значит, матырға сыхханнар. Істеніс матыры аалдағы чонға ӱс аймахта пирілҷең. Пастап ат ӧскірчеткеннерге, ікінҷізі хыра тоғысчыларына, халғанҷызы хой хадарҷыларына. Алтай аймаа 1944 чылда тӧстеліп, аал хониинең пасха кӧс аныҷаң район санына кирілген. Аннаңар пу аймахта саблығ хара тасчылар уғаа кӧптер. Че сыйыхтарның кӧбізі аал хониндағыларға киліс парған. Анзы пілістіг, наа аймах тӧстелерінең тамах аллары 1,5 хати, маллар саны 1-3 хати, сосхалар саны ӱс хати ӧс парғаннар. Анда ещё Лютиков Фёдор Павлович, мин пілгем, мыннаң ол комбайнёр, 70 чылларда. Глазконос Иван тоже чабан, мин аны тоже пілгем, ол как раз 70 чыллар тоғынғаннар мында. «Хакасияның саблығ істенҷілері» книгенең кізі тоғысның сабланча чардығын Милентина Амзаракованаң Валерий Полежаев тимнеп сығарғаннар. Оларға чахсы полызығ учёныйлар, хабарҷылар, ӱлгӱлер паза орындағы чуртағҷылар пиргеннер. Істеніс матыры ат улуғ хазна сайылған соонаң пирілбин сыххан. Андағ даа полза, тоғынчатхан чонны саблиры тохтадылбаан. Пӱӱнгі матыр істенҷілернің аттары книга кирілбезелер дее, олардаңар чон хайди даа пілерге кирек.